cosmos es tan infinito y vasto, y esta es su creación. Pintamos con pinceles y él lo hace con millones de estrellas y trillones de galaxias. Y aún así sabe mi nombre. El Dios de 1 trillón de estrellas sabe mi nombre. Y tiene un destino solo para mí. Y lo voy a descubrir.